Un ladro ga fat na rapina in banca. E se presenta in banca e fa: "Fermi tuti, questa xe na rapina. Qua go in man na seringa, ve taco l'AIDS, fora i schei", ghe ga dito. E ora el casiere che ga scominsià a tirarghe fora i schei, e fin che el contava i schei, ga strucà el boton, ga ciamà i carabinieri. Fin che ghe dava i schei, ghe xe rivà el maresialo de drio el culo al ladro. Quel ladro che ga visto el maresialo, ghe fa: "Stai fermo, maresialo, parché qua go la seringa, te taco l'AIDS, go mia paura de ti", ghe ga dito. "Stia fermo", e el maresialo ndava sempre pì vanti. "Stia fermo, maresialo, varda che taco spunciarte, te taco l'AIDS, no go paura de ti." E ndava sempre pì vanti. "Maresialo, stia fermo parché te taco l'AIDS, no go paura de ti. Te pol spunciare fin che te voi." E ga scominsià a spunciarlo, ta, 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 brasi, brasi, dapertuto, gambe, dapertuto. E ghe fa: "Deso te go tacà l'AIDS." E el maresialo se tira su le braghe e fa: "Eh, semo, tanto go el preservativo", ghe ga dito.